السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, puji serta syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita taufik, hidayah serta inayahnya, sehingga sampai saat ini kita mau bareng-bareng bermuwajahah, bersilaturahim di satu tempat yang sangat mulia, yaitu rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam mudah-mudahan tetap dilimpahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menunjuki kita ke jalan yang lurus. Alhamdulillah. Ya, kita baca Al-Quran, ya. Suratul Al-Baqarah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, "اقرؤوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لصاحبه." Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bacalah Quran. Karena sesungguhnya Al-Quran ini nanti pada kiamat membantu, menyafaat bagi orang yang membacanya." Kita baca banyak-banyak Al-Quran. Ya, yang paling tinggi pakai wirid ini adalah Al-Quran. Pahalante ye beleq lalo siq arante baca Quran ini. Lamun leq luar solat, baca Quran sehuruf, harganya satu. Lamun leq dalam solat, baca Quran satu, harganya 10. Bagaimana kalau kita baca Al-Fatihah? Fatihah ini dari ba sampai nun. Pire hurufne, wah, rakende kire-kire. Ya, dari ba sampai lin nun. Hurufnya 155 huruf. Fatihah doang. Barangkali mun te baca leq dalam solat, wis kumbe ke pahalante? 1050. Kata gerang-gerang ni, alhamdulillah. Marilah kita bersahabat dengan Al-Quran. Ya. Kita baca Al-Baqarah surat 24. قال الله سبحانه وتعالى، الله أعلم بمراده. Ie doang Allah Ta'ala siq noq tujuanne. Siq noq tujuan Al-Quran, siq noq kehendaknya Al-Quran, ie Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kita minta perlindungan daripada Allah, daripada setan-setan yang terkutuk. Setan ini ndeq wah mentelah meta jalan, ngumbe agente, tidak. Sehingga leq dalem Al-Quran, "فلا تتخذوا خطوات الشيطان." Jangan kalian mengikuti langkah-langkah setan, bukan langkah. Khutwah ini jamak, bukan mufrad. Jadi khutwah artinya langkah-langkah. Jadi setan ini yang terkutuk ini selalu meta jalan, meta langkah supaya kita tergelincir. Seperti di dalam sholat. Berkesempatan setan ini mencari jalan agar ndeq kena sholat. Mulai daripada takbiratul ihram. Mulai tu oleh karena masuk setan ini, setan-setan ini malu masuk. Kutuah. Tetap setan ini mencari jalan, bukan hanya sekali. Tetap mencari jalan supaya amal kita tertolak, supaya ibadah kita ditolak. Selalu tetap khutwah, tetap minta jalan terus, ndeq medelah. Sehingga di dalam sholat itu iblis ini ngaturna bareng dari rukun pertama, Allahu Akbar. Ya, jadi kan Allahu Akbar. Kadang di Allahu Akbar ini, di sana dia masuk. Allahu Akbar, salon-salon lain pikiran teh. Lamun ini berarti sholat akan sah karena pertama sudah rusak. Ulangin. Ya, Allahu Akbar, laguq lain pikiran teh. Lain ane ngaten teh berarti sholat ndak jadi. Kenapa? Pertama sudah rusak. Masuk setan. Kalau kita berhasil, nah, lewat, jadi Allahu Akbar, langsung kita baca Fatihah. Di dalam Fatihah itu masuk lagi dia. Masuk setan dalam Fatihah itu. Di waktu membaca Fatihah itu lain pikiran. Direct tangan wah, lain, wah. Setan ini. Di waktu kita ruku, masuk lagi setan. Biasa kan side ruku sekediq uras. Kan side. Tetap cari jalan setan ini, ndeqna putus, ndeqna gen lega perasaan lamun ndeqna hancur. Sehingga yang paling berat ya di waktu dekat salam itu. Barang siapa salam setelah sholat, ya, sai-sai salam sebelum dia sholat, ingat lain daripada berarti sholat itu batal. Ya, makanya ndaqman salam lamun ndeq tehusyuk. Kenyang ta mikirang kepeng, kenyang ta mikirang harta, kok salam hancur sholat kita itu. Sudah setan masuk. Ndaq. Mun masih ada pikiran ta anti, piran ta tutup tahiyat deh, tutup tahiyat deh. Lalu belum khusyuk, nanti jangan salam dulu. Ketika khusyuk, baru kita assalamualaikum. Inilah setan. Cekat lalu ya. Ya. Ini jadi sholat ni hati-hati ya. Mun seda pertamana, seda wah tengah. Mun seda leq akhir, ndaraq kok ngulu, gue jadi. Paling ndaq kah, paling kurang, tahusyuk waktu takbir, tahusyuk sebelum salam, baraq kok dengan tengah-tengah. Tunggu ndeq araq idang. Araq nyangka ya. Ini paling kurang sholat. Tapi kapik sholat ini. Fa in saluha, saluhal amru kulluh. Lamun sholat ini bagus, berarti sholat apa, amal selapuqne menjadi bagus. Fa in fasada, fasada amal kulluh. Belum lamun sholat ini seda selapuq seda, as-sholatu makanul makan. Sholat ini adalah apa? Tempat segala tempat. Tapi ampun, salah. Berat sholat ni santai setan tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, yang, ya, dengan nama Allah. Wah, maklum ya. Allah yang bagaimana? Ar-Rahman, paling pemurah. Paling asih, ndak tahu ada lalu. Allah Ta'ala pemurah, Allah pemas. Ndak kan dia nar usaha, entah dia nar mubakat. Allah Ta'ala pemurah, araq doang akan jadi itu si Allah. Ndak usah khawatir. Aku jaga ibadah. Ar-Rahim, lagi sayang. Ndaraq lebih murah daripada Allah, ndaraq lebih sayang daripada Allah. Mun ite tengandeng leq batur te belum tentu ne sadi ite. Ndeng anu ke? Ndeng anu. Tengandeng belum tentu tama mun Allah. Ndeq pah ngendeng, ie dateng doang rezeki ni. Ndeq tah mangkuq araq side ndeq demu nyapak lemaq ngoneq. Araq ndeq demu. Ndaraq. Kenapa? Rahman Allah. Kendak beti walin ye. Ndaq be ndeq turut ye pente. Mun te solah, rezeki ente bagus, rezeki ente molah, idup te kena, idup te tenang. Ari kalau ndeq, susah. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu. Ketika kami berfirman memerintahkan seluruh malaikat. Tidak lihat malaikat ini. La ya'rifuhum illallah. Ndaraq naoq, eh? Allah doang si naoq. Cuma suruq nite araq 10 ino. Si naoq ie malaikatne 10 ino bareng tugasne. Lain ie ndeq, la ya'rifuhum illallah. Malaikat sini ndeq naraq naoq lueqne, Allah doang. Sehingga pada langit yang pertama mangkun tetokol leq berugaq pelangkan, carang kami pelangkan. Angkat ampel no. Tokol retet, retet cara sini deh. Muni. Si lueqne. Ya, si lueqne. Angkan ndeq naraq apa, ndeq naraq akal tegen, nah akal beq taoq dadang ite. Ya. Isjudu li Adam. Fasajadu. Maka selapuq malaikatne sujud tunduk. Laguq sujud tino aranne, ya, tahiyatun wa ta'zimun la sujudu ibadah. Bukan sujud ibadah, sujud kehormatan. Ya. Bukan sujud ibadah. Karena haram tesujud selain daripada Allah. Haram. Ndaq ke sujud-sujud leq inan te, leq gurun te, jangan, itu haram, dosa besar. Sekirane tekanggo sujud lebih dahulu dengan nine diperintahkan sujud kepada telapak suaminya. Sekiranya sujud dibolehkan kepada makhluk, wanita-wanita diperintahkan sujud kepada suami, naruha wa jannatuha. Surga dan nerakanya ibu-ibu ini di apa? Telapak kaki ibu. Jadi tingkatan dengan nine ya luar biasa. Luar biasa. Sehingga Nabi mengatakan apa? Al jannatu tahta aqdami ummahatin. Dia dengan mama, dengan nine. Surga itu di bawah telapak kaki. Ndeq dengan ada mama, dengan nine. Luar biasa orang wanita ini. Eh, luar biasa. Andai tekanggo sujud selain daripada Allah, lebih dahulu Allah memerintahkan wanita sujud kepada suaminya, laguq haram, dosa besar. Gurun teke, siapapun ndak boleh sujud kepada kaki ini, tidak boleh. Karena sujud ini apa? Tazallul wa tawaddu'. Sujud ini adalah menghinakan diri dan merendahkan diri. Ndaq tesujud ni tekaq leq tuan gurun te, tekaq leq, bahkan ngiduq lapak kami khilaf ulama, ada mengatakan boleh, ada mengatakan tidak. Ada mengatakan kanggo. Ini tanda kehormatan, ada mengatakan ndeq, ndeq wah. Padahal selama ini. Nah, kalau apa, kalau sujud kepada kaki jangan sekali. Jangan sekali, haram. Siapapun, gurun teke, apapun, siapa inan teke, ndeq ne kanggo. Hanya sujud kepada Allah. Ini katanya. Nah, sujudu tahiyatu wa ta'zim, la sujudu ibadah. Sujud Nabi Adam bukan sujud ibadah, sujud takzim dan kemuliaan, kehormatan. Ya. Selapuqne apa, sujud. Illa, sai ndeq mele, iblis, kesombong, sai-sai ingkar lekan perintah Allah itu termasuk orang iblis sudah itu. Kakakne manusia, iblis sudah. Sai-sai ndeq mele nutup ajaran Allah, iblis. Sai-sai diperintah Allah, itu termasuk syaitan jin. Hati-hati, ini musuh kita ini. Ya. Kenapa? Aba, ndaq, astakbaru wa kanu minal kafirin. Karena jin apa, setan ya so. Bagaimana aku sujud kepada Nabi Adam asal tanaq, biar sujud aku cocok karena aku asal api ngene. Sombong. Nah, si embe sembarang takabur, sembarang sombong. Bukan hanya orang yang punya kerja pangkat, sombong karena pangkatnya, bukan. Dia kaya, sombong karena kayanya, bukan sombong. Dia punya jabatan, sombong jabatannya, bukan. Al-kibru batarul haq wa ghamtun nas. Yang dinamakan sombong itu menolak kebenaran. Sombong sudah itu. Dan meremehkan orang. Itu nama sombong. Ini jauh-jauh. Ini. Karena enggak sombong, enggak ada balian neraka. Neraka. Dan jauh-jauh. Apa-apa jari enten di naraq sifat sombong ini. Kak ini setan nggih piang. Nah, pihak itu jari hilangkan sifat. Jadi dua penyebab sombong, nolak kebenaran dan meremehkan. Ini nama sombong. Apa kata Nabi? Batarul haq wa ghamtun nas. Menolak kebenaran dan meremehkan orang. Seperti ada seorang nyuruh ite, "Ke, jelo Jumat engkene pada bontong kuku no sunat ngene." Sunat ndak? Sunat ke? Sunat. Aku je nak kado Jumat aku kawin, ah, kafir, kafir, kafir sudah dia. Kenapa menolak sunnah? Aku ini kau gawe kat sunat kafir. Jangan. Kecuali teduk. Jangan nolak kebenaran. Jangan sekali ini ya. Bahaya. Aku nak kat sunat potong kuku kan jelo Jumat. Minta potong kuku kan mulai telunjuk ke kanan terus habiskan inaima. Terus ini habiskan. Aku jane ndak kak ne sunat, ndeq, jelo Jumat aku ndeq, kafir sudah itu. Kenapa kafir? Menolak ajaran Nabi. Tentu, ya. Dia naraq nyuruh ite ndak nganyam kuku. Mulu kena kotoran tene laun, ndak ada itu. Suruh ite paling kali sekali sepekan bilang jo. Oke. Hari kan nyuruh ite gini, Nabi suruh sekali. Kan jane syariat itu pitu becukur, ya, ngingon baoq, ya. Menapa je sila ingon ke? Ya, ini yang aku tekan beda. Kumis je ingon te, ini sunat je sediq te, nyalahi syarak. Kalau Rasulullah, apa katanya? Kap, suruh ite ngingon janggot. Suruh ite motong kumis. Ini syariat bagian atas. Laguq ite apa? Kebalik. Kumis ingon te yang sunat sediq te, nah, kebalik. Mentaning jeding kanggo te ngetik Quran ke. Kanggo di koning jeding. Kalau jenggot. Boleh ndak pakai jeding? Dapat pahala juga. Dapat juga. Ya, ba, kan mun bau je ba tali orang sekali ndi laguq tas sekedar seragam ndak lebih lah. Mun bau je sih. Selama na tiup ini pahala nganyan. Di usah orang tenaga. Hah? Nah, ndak. Sunnah. Laguq neng ke idara doang. Wah, tiang mesti. Tiang beliwat di sebuah tempat, apa nah? Bek. Bek. Yang apa kena ini? Apa kena ngetai itu? Bembeq kan? Yang ada bembeq. Biasanya bembeq janggot. Baru tak doang lah. Dia tembing ngumbi. Kalau nak bau je besi lah. Ikutin sunnah Nabi kan. Bahaya ini. Nah. Kita terus. Wa kana minal kafirin. Karena kesombongannya iblis ini akhirnya menjadi وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Ini setan. Ya, pinter. Sehingga Nabi Adam bau sugulakan apa? Surga, karena ceket no. Apa? Nabi Adam saja bisa ditipu oleh setan, apalagi kita. Apa katanya? Pokok ya Adam, uskun, kata Allah. Uskun anta zukal jannah. Eh Adam, engkau tinggal di surga. Sampai istrimu. Nah, tinggal di sana. Wa kula minhuma ragadan haitsu syi'tuma. Dan makanlah segala bentuk makanan yang enak-enak di sana, makan. Ini kata Allah. Kata Allah. Tapi wala taqraba hadzihis syajarah fatakuna minaz zalimin. Laguq ndaq sekali rapatin lorong kayu ini, kata Allah. Ndaq sekali, kata. Laguq kena setan ini tetap goda, apa kata, "Hei Adam." Karena mun, kata Allah, mun kaken buaq kayu ini, sugul lekan surga. Mun ndeq tekaken, kaken leq neraka, kaken leq surga, aning Allah. Tapi setan apa katanya, "Eh Adam, mun tekaken buaq sekeni ini je, buaq zakum ini, kal side leq surga. Mun ndeq tekaken, sugul ke neraka." Allah apa ngene? Ndaq rapetin lolon kayu ini, apalagi ngaken ne. Laguq setan apa ngene? Eh, Adam, makan aja. Nengke mun ndeq kaken ie, kekal side leq neraka. Lamun Allah je apa ngene? Mun meq kaken ie, sugul lekan surga ngene. Mun Nabi Adam je, mun ndeq kaken ie, buaq sekeni ini, kekal side leq surga. Mun ndeq kaken, sugul lekan surga. Ngene, cakap setan. Bingung. Siq mbe ku turut? Ngene terus. Siq mbe ku turut? Ngene Allah nyuruh ite. Ndaq kaken buaq keni ini. Sugul lekan surga. Laguq setan jawab ngene. Kaken ie gen de kekel. Cakap. Mikir. Mikir-mikir. Terus Hawa apa ngene? KPK. Nanya terus. KPK. Terpaksa kaken ne si dengan ini. Ie julu ngaken. Kaken-kaken ne genit, ini, nah, genit, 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 tumbuh, barang lebih ini. Yah ngaken ne sang Hawa, genit, genit sekaneq ne. Genit, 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 araq je pedekan. Ada pedekan. Itu tembelengkang sini. Ceket setan ini. Apalagi ite, sedang Nabi Adam alaihissalam bau tergoda. Sehingga sugul ie lekan surga, tetap leq dunia. Ini setan. Terus apa kata setan? Wa khalaqtuka biz dzunub wa khalaqtuka bil istighfar, ngantung setan ini. Aku bau ku sedaq side sang dosa dan aku milih hancur ie, kata setan. Tapi apa ada malik? Wa khalaqtani bil istighfar, laguq aku bisa hancur apabila dia beristighfar. Sedalah aku ditakutang si setan. Ndeq demen, ndeq radi mun te baca istighfar. Silakan, ya, dia baca istighfar. Wa khalaqtuka biz dzunub, aning setan, wa khalaqtuka, ya, bil istighfar. Wa khalaqtuka bil istighfar. Bau ku siq nyedaq side nengke siq dosande. Wa khalaqtani, laguq, ngene, laguq aku bisa hancur dengan dan baca istighfar. Sila ngadu dengan ampun ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kenyat nyesalne Nabi Adam, sine terus berdoa, ya apa ngene? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Doa saya ini. Doa Nabi, terus doa Nabi Ibrahim apa ngene? Rabbana taqabbal minna إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب. Inilah doa Nabi. Wah, ni semiaq kak. Makanya setiap tawah gawe kebagusan, ndak lupa ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Inilah doa Nabi Allah Ibrahim setelah nembok Ka'bah. Ya. Terus Nabi Musa apa kena berdoa? Apa na? رب اشرح لي ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا. Ini doa saya ini, doa Nabi Allah Musa. Nabi Yunus apa kena? سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. Terus Nabi Muhammad apa kena? ربنا, ini doa Nabi Muhammad. Selapuq itu kumpul di ربنا. Nah, inilah Nabi doa, kan doa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. Ini doa Nabi Allah, Nabi Muhammad. ربنا ظلمنا أنفسنا. Doa Nabi Allah Adam. Wah, ini siuq kan surga, siwah ngaken, "Ya Allah, aku zalimin diriku, ndeqne side balakde aku, aku gawe, kamu ndeq ampun aku, rugi aku." Upaq tengelanggar bion ni. Hah? Upaq tengelanggar. Ya. Nah, ini ya, ini kata ndak. Ya. Hah? Yang bersangkutan ini ingin sekali memelihara jenggot, tetapi dilarang oleh istrinya. Hah? Terus suaminya bilang, "Ini kan sunnah." Apa jawab istrinya? Istrinya bilang, "Kita banyak yang sunnah. Jadi kita cari pahala dari yang lain." Yang lain. Jadi jangan pakai jenggot. Kenapa? Iya, nggih. Kalau dia pelihara jenggot, atau makanannya bisa dijaga. Sehingga araq itu ndah timuq. Ndak sediq jenggot ni sediq pedasne, ngene. Pedes santu lah, tengene. Mana ketuk lele muka ni, nu pedes. Ini. Nengke bagaimana ini? Rasulullah, ini kan hadis sahih. Hadis sahih. Sing nyuruq itang gunting kumis, sing ngingon apa, janggot ini kan hadis. Hadis bukan kata ulama, hadis. Nengke ngumbe ampune akan balen ke bala ite. Ha, ndeq mesadi ite bejenggot, bala ite kan balen te kata dia juluq. Apa alasande begitu? Kata dia juluq. Apa alasande pada suruq itenya dia ini? Padahal ini kan sunnah. Kan بطر الحق وغمط الناس kan menolak kebenaran. Ini meremehkan. Ini kan dosa besar. Mungkin ndeqman paham. Iya, sang ndeqman gati paham ibu-ibu ini. Ya, saq dia ilmu, saq dia pengajian akan paham, insya Allah. Lamun wah paham, lamun wah kadung tahu kelebihannya, insya Allah bahkan rumbuq, ngene lun jene. Karena ndeqman tagu ndak sili, ndak sili ndeq kamu. ولا تغضب، ولا تغضب، ولا تغضب, ndak sili. Adeng-adeng. Suwe-suwe yang lah bengeno ya tak maraq ini sama si balaq nit ya masih. Laguq suwe-suwe nengke jane, ya jur pedekan. Tang nu tindoq no modelne. Yang ngumbe anak wah paham. Lu ndak bukti yang pedek, jur pedekan dia kan wah paham. Kenapa buat sili? Karena belum paham. Ada ilmu dulu. Ndak ke baca-baca ngelujak langsung kuris teman. Pajak kan itu langsung sesedi, berarti itu jadi pahala. Jadi pahala. Menolak ajaran Rasulullah apa hukumnya? Nanti. Akhirnya dia melanggar firman Allah, kafir. فأزلهما الشيطان. Maka setan-setan ini menggelincirkan Nabi Allah Adam. فأخرجهما مما فيه فقلنا اهبطوا بعضكم على بعض عدو. Karena setan ni enggaq-enggaq ne gawe dia miaq ite gen bermusuhan dang. Hah? Terus Allah mengatakan, "عدو لكم." Lewan dia, kata Allah. Lewan setan ini. Nanti perhatikan, insya Allah. Kadang-kadang deh. Nah. فأزلهما الشيطان عنها. Maka setan-setan ini menggelincirkan Nabi Allah Adam. Sehingga ini hadis ini. Kisah macam tiang. Ndeq ne hadis, kisah. Kok te bisa otak, takut ne kisah ini. Bisa otak bulu. Karena ia ketuk leq buaq zakum, ngene. Ia kok te wajib bisa otak. Kok te wajib bejarup, karena ia gitaq buaq zakum, ia kok te wajib bejarup. Wajib bisa ume, karena ia mutus bebuaq. Wajib masuk nae, karena nae no lekaq ketuk. Ini bukan hadis. Bukan hadis, ndak juga jadi dalil. Lagu mun te pikir-pikir je, ini kediq-kediq ini. Ini kediq-kediq, mun te pikir-pikir. Lagu ndak piaq jadi hukum ini ndak. Ini kisah haram. Ini kisah ini satu saat benar, satu saat ndeqne benar. Lagu yang pada ite, kisah ini araq langante temen. Insya Allah. فقلنا اهبطوا بعضكم لبعض. Akhirnya setengah daripada hasil musuh adun, sel musuh. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى, sampai sekarang tinggal surutne Nabi Allah Adam tinggal di dunia. Gara-gara ia mati setan, sugul lekan surga. Lalu ingat, kira-kira surga inu, nuki kan ada ini atau surga mbenu? Hah? Surga kan masih kosong. Ya. Anda ada masih masuk surga. Belum apa-apa. Nah, ini surga, ini maksud dengan surga ini apa? Surga dunia, bukan surga akhirat itu. Kan surga ini kosong. Saya rasa masih kan. Ya lah, dan toh hisab segala nukuk ne araq isine. Nah, kan dia naraq, kenapa Adam dia katakan, ingatkan, jangan keyakinan bahwa surga itu. Ingatang. فتلقى آدم, karena Nabi Adam nyesel, maka dia mulai berdoa. Kalimat dengan kalimat-kalimat, telu kalimat kadu dengan yang doa. Ya. Telu kalimat kadu dengan yang doa. Pertama, apa kan? Kata ini kata, اللهم لا إله إلا أنت. Ini kadu berdoa pertama. Ha? سبحانك وبحمدك. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فأنت خير الغافرين. Ini doa pertama. Ini doane Nabi Adam pertama, telu kali. فتلقى آدم من ربه كلمات. Terus Nabi Allah minta doa dengan tiga kalimat. Pertama kalimatnya, اللهم لا إله إلا أنت. Ya Tuhan, tiada ilah selain Engkau. سبحانك, maha sucilah Engkau. وبحمدك, dan pujimu. رب إني ظلمت نفسي, akulah menzalimi diriku. Ha? Akulah menzalimi diri. فاغفر لي, ampunilah aku. فإنك خير الغافرين. Kedua, اللهم لا إله إلا أنت سبحانك. Ya, وبحمدك، رب إني ظلمت نفسي فارحمني فإنه خير الراحمين. Keempat, ketelu, apa katanya? اللهم لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك، رب إني ظلمت نفسي Fasabata ala innaka antat tawwabur rahim. Inilah doane Nabi Adam siq nyesel. Nah, oleh sebab itu, sebelum kita mendekati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada tiga yang kita perlu persiapkan. Pertama, sucikan diri dari sifat-sifat tercela. Nah, belum kita berangkat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama, sucikan diri daripada sifat-sifat tercela. Kedua, isilah batin kita dengan sifat-sifat puji. Ketiga, ya, ketiga, berjahadah, berjahadah sungguh-sungguh tajalli. Cara pertama, takhalli, harus naraq li tadi. Tahalli. Apa yang tahalli? Membersihkan diri kita daripada sifat-sifat kekotoran. Iran takhalli. Isilah diri kita dengan sifat-sifat tercela. Antara lain apa? Hasad. Apakah hasad ini sifat tercela atau tidak? Sifat tercela. Ya, hasad ini sifat tercela. Yang kedua, ghibah. Apa ghibah? Sifat tercela, ghibah. Iya. Apa kata Nabi? Al-ghibah asyaddu minaz zina. Ghibah ini lebih besar dosanya daripada zina. Ghibah, girang taoq urusin batu. Nah, ghibah ke? Ya, ya ayyuhalladzina laqum ba'du ba'dan ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi mayyitan fakarihtumuh. Ya. Al-ghibah asyaddu minaz zina. Ghibah ini lebih besar dosanya daripada zina. Apa zina ini berdosa ndak? Qalu, "Kaifa ya Rasulullah?" Kan sone ngeno ya Rasulullah. Kan sone lebih besar dosanya dengan ghibah dengan berzina. Kan ngeno? Apa jawabnya? Qala alaihi salatu wassalam, "Ar-rajul yazni summa yatub, fa yatubu alaih." Lamun dengan berzina, mun tobat, hapus dosanya. Nah, ini. Lamun dengan berzina, tobat, hapus dosanya. Nah, ini. Wa amma sahibul ghibah, la yaghfiru lahu hatta yaghfir li sahibi. Lamun te ghibah, lamun ndeq toah, kata maaf kepada orang itu, tidak dimaaf oleh Allah. Kalau mun doah salah pada kita, betul, dia ketungan dia maaf, kita laun. Mun te ghibah. Ya. Lamun dengan berzina, kata Nabi, mun tobat, ampun dia siq Allah. Aku lamun dan ghibah. Lamun ndeq ketuju dengan si ghibah, dengan yang maaf tidak diterima. Sambil lebih besar lamun dengan ini. Lebih besar apa? Ghibah benda. Laguq wah dang ite ndi? Wah dang ite. Wah ite urusin batur te. Sering dih. Tetapi tahu ya nengka saya kira-kira wah ghibah te ba, tapi kena Allah apa ni? Ya ayyuhalladzina amanu la yaghtab ba'dukum ba'dan ayyakula lahma akhihi mayyitan fakarihtumuh. Ya. Apa artinya? Orang yang suka ghibah orang itu, ya, ya demen ngaken bangken baturne. Dia ngaken batur bangken manusia. Padahal bangke itu apa? Bais. Laguq lamun te giroh, dia makan itu. Kata Allah punya kata ini, bukan manusia. Apa? Ya ayyuhalladzina amanu la yaghtab ba'dukum ba'dha. Eh, dengan beriman sing agut beriman, ndaq umpat batur, ndaq asal batur dah. Nah. Ayuhibbu ayyakula lahma akhihi mayyitan, mun da girang ghibah batur dah, batur berarti da girang akan bangken manusia. Padahal bangke itu fakarihtumuh ya bais. Laguq mun te masih garo sin batur te, berarti yang akan bangken batur benda. Siapa bilang begitu? Allah. Lamun Allah ngeno, ngeno, ngeno. Nabi ngeno, ngeno, ngeno. Lamun ite kanyan ite aja kadang cocok pada ndeq. Lamun Allah ngeno, ndeq naran ndeq cocok. Cocok doang. Enggak nih, enggak sampai. Ya. Sebelumnya kita juga isi dada kita ini dengan sifat apa? Kepujian. Baik, sifat pujian itu seperti apa? Syukur. Apa endah? Rida. Apa endah? Sabar. Semuanya ini sifat apa? Kepujian, aranne tahalli. Apa? Tahalli. Apa dengan isilah dada kita ini dengan sifat-sifat kepujian. Mana dia itu? Sabar. Syukur. Rida. Apa kata hadis kudsinya? "Man lam yasbir ala balai, wa lam yashkur ala ni'ami, wa lam yarda ala qadai, falyatlub rabban siwai," kata Allah. Kata Allah ini. Barang siapa tidak sabar leq musibah, ala bala. Ya. Wa lam yarda ala qadai. Ndeq rida atas ketentuanku. Wa lam yashkur ala ni'am. Ndak terima kasih kepada nikmat yang kuberikan dia. Falyatlub rabban siwai. Berembe kaning temeta Allah. Ndak tini leq tanahku, ndak tini leq langitku, kata Allah. Falyatlub rabban siwa. Petang diriq tuan selain daripada aku. Ndak tini leq tanahku, ndak leq langitku, petang diriq. Kita kenaning te, Masya Allah. Banding temeta tempat. Tunu Allah. Ini Allah penogat ini. Buat sabar, ndih. Nah, anak minta sabar, saya bareng teh. Ya, mun dengan sabar, saya bareng teh. Allah, mun dia sabar, saya bareng teh. Setan. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama orang yang sabar. Ngumbe-ngumbene sok tebareng Allah kabeh. Sok tebareng Allah. Put sok tebareng Allah, ndeq tagin susah, apa? Ndeq tagin takut. Dia apa? Sok tebareng Allah. Laguq lamun tebareng setan, paran-paran nakutin ite. Nakut-nakutin te lapar, nakutin ite sakit, segala itu setan. Hati-hati. Itu nama. Terus tajalli. Tajalli, apa tajalli bahasa Arab? Mencari kenyataan Allah. Ke mana kita arahkan ibadah kita ini? Itu tajalli. Ini persiapan kita sebelum tobat. Apa persiapan sebelum tobat itu? Bersihkan diri dari sifat-sifat tercela. Deh. Ndaq te, mun te bohong, sifat tercela kan arani no. Hah? Sifat tercela kan bohong. Lalu masih tegene bohong. Araq kan bohong deh. Araq doang. Araq. Padahal tau dia cela kan dia gawe. Kenapa? Setan. Pak Isa ini, Isa niki. Nanti man tutup. Maka anak waktu deh. Anak waktu deh. Ngabang deh aneh. Au. Kita ulang. Sebelum tobat, persiapan tiga. Takhalli. Takhalli, pakai takhalli. Istilah batin, bersihkan diri daripada sifat celaan. Juga sifat tercela. Jadi, kedua, tahalli. Apa tahalli? Isilah jiwa kita ini dengan sifat pujian, yang terpuji. Tobat syukur. Yang ketiga, tajalli, jadilah kenyataan Allah. Ke mana kita antarkan amal kita ini? Mbe tiba dengan ti amal ini? Ini udah jeli. Saya dengan ti. Allah. Kenapa? Allah punya surga, Allah punya neraka. Lamun tenti amal ini artinya niat untuk lain Allah, neraka tiba. Lamun antaran kepada Allah, ibu nene. Lillah, billah, billah. Minallah, lekan Allah, lillah, leq Allah, billah, tiba Allah. Bengaq niki tuturan tah ini. Ya, apa pertama? Minallah, dari Allah. Billah, li Allah, ilallah, kembali kepada Allah. Bengaq ni, wahai. Jadi kejadian ini, piran teng kembali kira-kira bapak-bapak? Kita tahu deh. Laguq umur tini bega hampir masih pinan deh. Deh, anu. Kira-kira bega tu umur tambah nasib Allah ini. Mbe loan sembit si mai sino. Ha, mbe kira-kira loean nyawa ante si mai sino hampir nasib Allah no. Menurut pelungguh, masih loean si mai si ke? Ha? Loean sembit anu deh. Nabi mengatakan, "Al-a'maru ummati ma baina sittin wa sab'in." Umur umatku antara 70 60 tu. Ente berumur engke 65, kata pire, kata pite ini. Apa kata Nabi? "Al-a'maru ummati ma baina sittin wa sab'in." Umur umatku antara 60 dan 70, antara. Yang nengge mau tak berumur 64 atau pire ke? Ting enem. Lamun tak berumur 78 atau pire tu? Ting due tapi telepon bui. Mun dah berumur 79, itu pun jarang. Loean di bawah ini. Ya, oleh sebab itu, sila jamaah tiang selapuq, sering tiang, masya Allah. Ya, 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 alhamdulillah nih. Ya, alhamdulillah. Kurang lebih nih, kurang lebih maaf. Mudahan tak mau nyambung ya kali deh. Ya, karena waktu. Ya, sila mudahan dan bermanfaat. Naruh barakahnya. Maka Nabi perintahkan kita, setiap telah duduk bareng-bareng, suruh kita doa kafaratul majlis. Sila. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.